Ta wycieczka miała swoje wzloty i upadki. Wyjazd do Maroka był na mojej liście motocyklowych wycieczek od dłuższego czasu. Ekipę zbierał Rafał, który przewoził nasze motocykle na przyczepie do Hiszpanii oraz był głównym logistykiem na tym wyjeździe. Z Hiszpanii przepłynęliśmy promem do Afryki i pojechaliśmy do Szafszawanu, który słynie z domów o błękitnych fasadach. Wieczór poświęciliśmy na zwiedzanie miasta i kolację. Pobudkę wcześnie rano zapewnił śpiew muezina. To stało się już standardem na tej wycieczce. Po śniadaniu rozpoczęła się nasza właściwa podróż i afrykańska przygoda. To było nasze pierwsze zetknięcie z marokańskimi drogami, jego klimatem i wszechobecnymi dziećmi, które machały nam na powitanie. Zaplanowana droga na ten dzień nie była długa, bo około 250 kilometrów. Chcieliśmy dotrzeć do Fez popołudniem, aby mieć czas na zwiedzenie kolejnego ciekawego miasta. Po przybyciu do hotelu już taksówkami udaliśmy się do Mediny. Z Fez udaliśmy się do Agoudal. Trasa zaplanowana na ten dzień była niezwykle zróżnicowana. Po oddaleniu się od miasta zaczęły się pierwsze szutry, a potem trudniejsze odcinki offroadowe. Były pierwsze upadki i nerwy z tym związane. Na szczęście po paru godzinach wszyscy oswoili się z warunkami. A może to widoki nas uspokoiły? Wjeżdżaliśmy bowiem w góry Atlas.
Zatrzymaliśmy się w pensjonacie, gdzie niezwykle miły gospodarz, El Habib, opowiadał nam o Maroku, jego mieszkańcach oraz o pobliskiej okolicy. Poranek był wyjątkowo zimny. Nic dziwnego. Agudal jest położone powyżej 2000 metrów nad poziomem morza. El Habib zorganizował nam kilka baniek benzyny i byliśmy gotowi do dalszej drogi. Najpierw czekały na nas kręte, szutrowe drogi w górach Atlas z fantastycznymi widokami, potem kanion Dades z serpentynami i doskonałym asfaltem, a na koniec kanion Ameiguag. Kierujemy się na Saharę, ale jak to w górach Maroka, zaczynamy od kanionu. Tym razem kanion Todga z pionowymi skalnymi ścianami, który jest chętnie odwiedzany zarówno przez motocyklistów, jak i fanów wspinaczki. Ten dzień był długi i pełen wrażeń, jednak z innego powodu. Piotrek miał nieszczęśliwe wejście w zakręt, które zakończył w barierkach energochłonnych. Szczęśliwie nic poważnego mu się nie stało. Niestety motocykl nie nadawał się już do dalszej jazdy i trafił na lawetę. Polska, Polonia. Żubrówka. Obudziliśmy się, gdy jeszcze było ciemno, by móc zobaczyć wschód słońca na wydmach. Zobaczenie piasków Sahary było od zawsze moim marzeniem. To było dla mnie kwintesencją tego wyjazdu. Potem był czas na zabawę motocyklami w piaskownicy, by poczuć się jak mini-dakarowiec. Każdy próbował, jak umiał i na ile sprzęt mu pozwalał.
Skierowaliśmy się na północny zachód, w stronę Marrakeszu. Szutrowymi górskimi drogami na tym surowym pustkowiu wjechaliśmy na kilka wysoko położonych przełęczy. Trasa była długa i dość wyczerpująca. Pod wieczór okazało się jeszcze, że mamy źle wybrany hotel i na nowe miejsce noclegowe dotarliśmy późno w nocy. Część grupy wybrała się do Marrakeszu. Część skierowała się na południowy zachód w kierunku oceanu. Ja z kolei zrobiłem sobie dzień odpoczynku, osłabiony jakimś zatruciem. Plan na następne 2 dni to zachód kraju nad oceanem. Morskie widoki i powietrze były miłym urozmaiceniem po ostatnich dniach spędzonych w górach. Kolejną atrakcją była jazda motocyklami po plaży w Sidi Ifni. Przejazd pod kamiennym łukiem robił spektakularne wrażenie. W Agadirze z samego rana wybraliśmy się do punktu wyborczego, by wziąć udział w wyborach parlamentarnych. Tacy patrioci. Następnie ruszyliśmy w długą trasę do Tangeru. Po drodze przejechaliśmy jeszcze jeden kanion, a później trzymaliśmy się wybrzeża, kierując się na północ kraju.
jeszcze tylko krótki postój na stacji, by zatankować ropę do KTM-a. Mamy ropę. Nie, się tak już nie zrobi. Rafał, na pewno lejesz benzynę? Zeruję. Pilnuję, nadzorowanie jest. Wyjazd był intensywny. W mniej niż 2 tygodnie pokonaliśmy blisko 4000 kilometrów, objeżdżając prawie całe Maroko. Rafał przygotował świetne trasy i wybrał miejsca warte odwiedzenia, choć była to jego pierwsza wizyta w tym kraju.